E ao ina motu le pa, a ua iloa e lou nei tagata faatauvaa. O lou igoa o Taunese Misalene, o au o le tinā o Misiafa, o lou tamā e mai Fasitoo-uta, a o si ou tinā e mai le nuu o Satapuala. O au o le teine aana maoioi lava. O le a ou taumafai i le malosi e gata ai, e fai ai se tala i le olaga tuputupu ae o si au tama pele o Misiafa. O Misiafa na soifua mai i le aso 19 o Tesema 2012 i le falemai tele o Motootua i Apia, Samoa, i le afa o le 12 i le vaveao. Ae na faamanavaina e le Atua i le aso 13 o Aperila 2025 i le falemai o le Starship i Aukilani, Niu Sila nei, i le afa o le 6 i le afiafi. E alu Misiafa ua 12 ona tausaga, 3 masina ma le 25 aso o le matua o lona soifua. O le mafuaaga o ona igoa e pei ona faaigoa i ai, pei ona tou tataga'i mai ai, e tolu lava igoa o le tama lenei. O Misiafa, na faaigoa lea e lo matou faifeau ia Misiafa Tyrell, o le tausi matagaluega i le Ekalesia Metotisi i Satapuala. O le igoa muamua lena o Misiafa. Misiafa, o lona igoa lona lua o Nathaniel. Na o i Niu Sila i le taimi na mai ai Misiafa na ou malaga mai i Tafao i lou tinā ia Tee. Ma na ma talatalanoa lava ma lou uso ia Sailau i se igoa e faaigoa ai le tama lenei. Ma aumai ai loa le igoa o Natanielu, ua faa-Peretaniaina o Nathaniel, mai le Tusi Paia, It's a blessing from God. Lea e i ai lona igoa lona lua. Ma le igoa lona tolu, o si ou tamā ia Gafe Alofai, o le tuagane matua o si ou tinā. Na fanau la Misiafa, o lona igoa lava o Nathaniel Fealofai. Ae o le na alu atu lava si o matou faifeau o Misiafa e fai lona lotu ina ua tea mai le falemai. Na fesili le toeaina po o ai le igoa o le tama. Fai atu loa o Nathaniel Fealofai. E le i i ai lava se tala a le faifeau. O le 6 vaiaso na taofia ai Misiafa i Motootua ina ua faamaimai. O i ina tonu lava na faaigoa ai loa ia Misiafa ina ua alu atu le susuga i le faafeagaiga ma fai mai, o Misiafa le igoa o le tama lena. E moi e tele isi Misiafa na faaigoa ai i totonu o si o matou ekalesia, ae o le Misiafa na manao lava Misiafa e faaigoa ai si au tama. Ma na faapea ai loa ona toe sui faila i le falemai, Misiafa ua faamuamua, Nathaniel ae fealofai ai loa. Na fanau mai Misiafa, ma te le i nonofo ma lona tamā o Taito Louis Lene. O le taimi tonu lena o loo faigaluega Louis i le ofisa o si o tatou Malo i Samoa i Beijing mo le 6 tausaga. E tau lava i na vaitau o loo feofeoai le tama ma le teine. E pei ona tau faamatala atu e nisi molimau ananafi le love story a lenei aiga. Ae fai mai le isi toeaina o le matou nuu, o le mea lena e patino ai ia au. O le mea lena e patino lava i matua o Misiafa. Mea foi na tou omai ai. O le foi atu la o Louis i le 2015 ua faaiu lana tautua i Saina, sa faapea ai loa ona faapaia lo maua aiga e ala i le sakalameta le faapoipoga i le aso 5 o Aukuso 2016, ma amata ai loa lo ma aiga ma si a ma tama o Misiafa. E ma te nonofo la ma le tama o Misiafa ua 4 ona tausaga. O le 7 o tausaga o le olaga o Misiafa, na tausi lava e si o matou aiga Satapuala, ae o si ou tinā lava, auā o lana pele lea. A o le isi 5 tausaga, na matou nonofo ai loa i Fiti ona o valaauina o le tamā o le aiga. E moi na ou fānaua Misiafa, tulou lou gutu ma le afi, ae o Misiafa o le tama a lou tinā. O le pele a Susana. Ma o le matuā spoil lava e lou tinā o lenei tamaitiiti. E faalogologo uma o matou tuaoi ae tagi Misiafa i matuliga ma lou tinā. Auā e matuā faasa lava ona fasi e se isi. O le pele faapelepele a si o matou aiga. E ui ina fai folauga le malaga a si ou tinā, ae le uma lou agaga faafetai i lana tausiga ia Misi Afa, e oo foi ia Niulina. Auā o le ma fanau e leai ni babysitters. E le talitonu lou tinā i mea na, auā na o le tinā alofa lava e alofa i lana tama. Na papalu ma tausi uma e lou tinā nei tamaiti, ona alu uma i ai lona alofa. O le tele foi o nisi o taimi o le olaga o Misi Afa ma toe malaga mai ai i Niu Sila ma asiasi i lona nana lea o Tee. Ma e le mafai ona nofo Misi Afa ia maua pe a matou faamautu i lou tuagane i Manurewa. E tau ana alu Misi Afa e nofo i Oneaga po o Mount Wellington i na vaitau. Auā foi e fiafia ai Misi Afa e tele le spoil, ma ai ai ana kale eleni, toe le alu e fai ni feau, ae na o le spoil lava i le vaega lea. Seiloga faatoa momoli atu lava Misi Afa i le malae vaalele matou te fetau i ai, ona matou o ai loa laia lea. O Misi Afa, o le igoa lava lea a si o matou aiga e Samoa e tauvalaau ai. A o Feno, o le igoa lava lea a si o matou aiga i Niu Sila ma Ausetalia. Ua faa-Samoa sao lava le Nathaniel ia Feno po o Gafego. A o Nathan, o le igoa lava lea e valaau e le aiga o si ona tamā i Utualii ma Lepa. Ia a o Misty, o lona igoa tauvalaau lea i Suva i Fiti. Ou te manatua le aso o le a matou, ua uma ai ona ma faaipoipo ma Louise, o le a matou move lea i le matou ma fale i Nuufou. E pei o le faamavaega o le a ma o ma si au tama i Niu Sila i le loimata ma le fetagisi o si o matou aiga i Satapuala, ona aemaise lava le aveesea ai o lenei tamaitiiti. E le i taofia ai la le matou o atu i matou fanua i Nuu, le alu atu ai pea o le loomatua lea e aumai lana tama. O Misi Afa, na aoga mai lava i Samoa i le aoga lotu Egelani i Malifa. Matou malaga mai ai laia i Niu Sila, fai a matou pepa nofomau, ia ma faapea ai loa ona aoga i le preschool i Otahuhu. Ona matou toe foi lea i Samoa ua manuia foi ia taumafaiga, ia ma aoga ai loa i le aoga a le Apia Primary School, seia faapea ona faamutaina ana aoga i le 2019, ae matou malaga atu i Fiti, auā galuega a le tamā o le aiga. O le 5 tausaga sa matou i ai i Fiti, sa aoga ai Misi Afa i le Suva Christian School. O Misi Afa, o le alii o aiga o le ulumatua a la ma fanau e toalua. O le tuagane o Niulina ma Siana, o le siama tama teine, ua 6 nei ona tausaga. O Afa o se tama usitai, loto maualalo, loto faamagalo, loto alofa, faaaloalo, loto toa, tauivi, agamalu, faituafafine, tagata faafiafia, se tagata taalo, ma o se tagata foi e faimea malie, ae faasilisili ai o lou lima taumatau i le faiga o feau a si o matou aiga. O Misi Afa o se tama usitai, aemaise lava le aoaoina i totonu o si o matou aiga i le vaaiga o si ona tuafafine, faiga o ana meaaoga, faaaloalo i le va ma tagata matutua. A matou o foi i le lotu e pei ona taua, e le mafai ona sau i tua Misi Afa ua iloa lelei ai le fusipau pe a le nofo lelei i totonu o le lotu. E pei ona taua e le tamā, o au, ou te sasa ma faatonu i la ma fanau, ona o le ala foi lea na aoai ai au e o'u matua. Ou te le manao e aua ne i ola inosia i ni tagata pe a matua, ia iloa lelei e Misi Afa ona ala. O lenei tama o se tama loto maualalo, agamalu ma le loto faamagalo. Ma e le lagona se tali, e ata lava i mea uma, e le lagona se leo. Ou te manatua le aso na ou alu e piki mai ai i le aoga i le isi aso, ou te alu atu la e tagi. Fai ai loa, o le a le mea e te tagi ai? Fai mai, Mom, fai mai lau ia tamaiti Fiti o au o le Fiti. E le iloa e leai o au tama Samoa. Fai atu, ia o le a la le mea e te popole ai fua? O le isi itu, o uiga tautala o filemu o Misi Afa po o le lē tautala foi, E pei ona faapea mai e laid back pe ua too soft. E leai. O le olaga na ma aoaoina ai si a ma tama, ina ia aua ne i ola malou vale, mimita vale, a ia iloa ala e pei ona fai ona ma faasino ai, ina ia iloa ona ola. Aua o le tava lava lea a Misi Afa e fai ia Niulina pe a tautala itiiti. Niulina, know your manners. O se tamaitiiti loto alofa, aua o Niulina o lona io i mata. Taimi o i matou i Fiti, e maua loa ni a matou pepa keke saina tulou po o ni pepa masi mai Samoa i le tele o nai tagata e autovaa mai Fiti i fonotaga, ia e aumai ai lava pe spoil ai lava ia Misi Afa ma Niulina e tele o ma uo. E manao lava Misi Afa e alu ma mamasi ma keke saina nei ave ma ana faiaoga, pe kufa i ona aunties ma ona uncles. E tiga lava ona le fia ai keke saina le au Fiti, ae aai lava ona o Misi Afa, ona o le loto alofa. Afai foi bring and buy a le aoga, manao lava Misi Afa e tetele ana trays, toe ave ma ni lunch a latou ana faiaoga. E oo foi pe a matou o i le taulaga matou te faatau. E manao Misi Afa e ave se tupe e tuu i lima o nai tagata ia e aisi i luma o faleoloa. O na ta te iloa ai le loto alofa. Taimi o i matou i Fiti a malaga atu nisi i fonotaga, pe ma te host foi lo maua fale. O Misi Afa, ou te faamoemoe e tapena le tele o mea. Aua o Niulina ia, na o le faagasu lava. E eseese mamao ma lona tuagane. A matou o foi matou te tafafao, a foi mai sa matou tafaoga, mai loa Niulina o ma lona tama taotooto o le potu. Ae alu si fafine sa Tapuala ma siana tama e tapena uma le gasu. O Misi Afa o se tamaitiiti tauivi aemaise lava i le faiga o ana meaaoga. E le mafai ona matamata le TV pe tuu i ai le remote, seiloga lava e uma ona fai uma ana meaaoga. Ma o au, e ese lou hard i si au tama i le faiga o mea nei o meaaoga. Aua sa ai foi lata ia fusipau i la aso i le tauaauina o le AAE. O le mea lena, e le taitai a foi mafai ona matamata se TV ona o lo ta loto ina ia ola Misi Afa, ia ola poto ma atamai, aua ne i ola fālōlō i le lumanai. E le gata i le ola tauivi i totonu o potu aoga, ae ese foi le ola tauivi i mea tau taaloga. Pei ona silafia, o Misi Afa e train i le Academy a Lakapi i Fiti. Ma e fiafia lava la Misi Afa i le taaloga lea o le aau. Faateia au tausaga na tea atu nei i le avatu i latou Misi Afa ma le tusi mai le aoga. O la e piki Misi Afa i le au swimming a le Suva Christian e compete ai ma isi aoga atoa a Fiti. Ou fai atu, Misi Afa, how come ua piki ai oe i le tou aoga? Se vai ola sou lapoa. Ae fai mai, Mom, it's not about the size, but I have the potential and the ability to compete. Taimi atoa fai trainings o le swimming ua e usu le taeao ae le i fai aoga. Misi Afa e muamua lava momoli. Na o le taufasi ai e muamua amato atu la e loka le pa e le i tatalaina le swimming pool. E le i o atu foi faiaoga, ona o le tama e naunau e ese le fia aau. O si au tama, o le tama tapuai a le manu Samoa, toa Samoa, ma so o se au lava Samoa. He's a proud Samoan. So o se au lava e malaga atu i Fiti a si o tatou atunuu, o Misi Afa e mautinoa lava le tapenaina o matou laau umi foi gale e fai ai fua Samoa e faalealea le grandstand. Faatoa ou iloa mulimuli ifo, o au o matou mop ma matou salu lea e ave. Na matou atu lea taofi matou i fafo i security, e le mafai ona ave ni laau i totonu ua lava na o fua, ona o le loto atunuu. Misi Afa, o se tama tapuai a le Auckland Blues, lea ua sau lava i nei Niu Sila i Aukilani, fai ai lona aso. O se tama tapuai a le Fijian Drua. O se tama tapuai a le au fo'i tele a Fiti. Aua e fai mai a laua ma Niulina, o laua foi o isi Fiti. Ma na siamupini loa le tatou au a le Manu Samoa i le NPC 2022, po o le a le mamao o lau toka na fai ai le taaloga, o matou matou te nonofo i Suva, na matou malaga lava i le 5 itula ona o le loto Samoa ma le loto atunuu. Na matuā masisiva ma si a'u tama e ui na matamuli tamā o le aiga, ae na matua'i masisiva i luga o le grandstand ona o le loto o nu'u. Mimita, o ai se a le mimita ua siamupini le manu. Ma na e i ai la le video lena lea e tuu i luga. Fiu lava Luise fai mai, o i lalo, fai atu, ah, ioe e fia alu i lalo lele ua siamu le manu. Ma o misi, e aso lava lena, na foai e le tama numera 2 a le au lakapi a le huka le Manu Samoa, ia seevae lakapi a Misi Afa o lo o ou teuina lava i le taimi nei. O Misi Afa o se tagata faiuō, o se tagata faafiafia mai lava i lona laitiiti. Ma e le taitai tea pe a tumu tagata. E fiafia e pese leotele pe a alu e taele. Ua pei o le taele a le teine faifai ai lava. E maua uma e uiga o le toe o le o le tama lea uiga malie o si ou tinā, ia ma uiga malie foi o le tuaa o Taito. Auā o le lou tinā, o le faifaleaitu a le matou auso fealofani i Satapuala. O Afa o se tamaitiiti e toaga i le lotu. Ma o Misi Afa foi, e tusa lelei o ma mafaufau ma si au tama lea i le mea lea o le mea o le tau o le taimi. Le mafai ona matou tuai, matou aiga pe a tau se taimi. A tau loa se taimi, e tatau lava ona matou muamua i le falesa, pe toe 10 minute po o se mea lava matou te o ai i ni valaaulia. O le taimi lava e faataua. E fiafia e alu i le fale o faifeau, e faitau foi lana Tusi Paia. E, te, e ita tele Misi Afa pe au fai atu e faitau atoa lava ia le faapea o le Kenese muamua, e faitau atoa le Kenese muamua e le i faia le lotu. Auā foi ou te manao e ao ai lana faa-Samoa. O le isi pō, alu o tautau, fa, fa, fai atu, o le a mai? Mam, na o le Igilisi ou te iloa, ou te le iloa. Leai Misi Afa, faatoa iloa lava le aoga o le gagana Samoa pe a e matua. O le tele la o Aso Sa pe a matou lotu i Fiti, e le fia alu Misi Afa e toanai i le matou aiga, e manao e toanai i le susuga ia Vavatau ma Roina aua e iloa e tele ia o kuka a tinā Roina e fai toe manaia. Ia, e tele lava la ina fai mai ia Ina ma Vavatau, o oulua ia ae tu le tama. Ia ona tuu ai lea o Misi Afa e toanai ma nai ona uso ma tuagana i USP, faapea le tama ia Vavatau ma Ina, ia faatoa momoli atu lava e le afiafi i se faifeau, pe a malie le loto o Misi Afa ua fia alu atu i lo matou aiga. O se tama e fai tuafafine, na te vaaia Niulina pe a lao i le aoga, auā po o le a le tautala itiiti i fea o le maita'i lea o Niulina, e le taitai oo lona lima, auā ou te fai lava i si au tama, a e vaai le mea uliuli i lou mata, o lou tuafafine lenā, e te puipui ma e leoleo i ai. O le isi tulaga e malie lava ia Misi Afa pe a vaai Misi Afa e, tulou lava, pe a fai ni ofu vaemigi o le maita'i lea o Niulina. Na e faapea loa la, aua e i ai ona uiga na e pei e tama, ae o ona uiga e soo lava ia te au, pei uiga faa-teine mai, Mom, aua le faatautalaitiitia, na la a faaofu migi e le i taitai. Fai atu ai, ia onosai, e matua Niulina le toe i ai ni migi. He's a very protective brother. A oo foi i le taimi e mai ai Niulina, make sure e Misi Afa e tatau ona faainu le vai a Niulina, aua o Niulina e sifi o ita i mea ia o vai. Ia e tofu, o e tofu ma matou ma mea taofiofi, ae se i faainu le vai a le maita'i lea. O ona uiga ia e ese ma faagalogata ai i si ona tuafafine. O se tama foi e ese le fiafia i matou family getaway, e manao lava e alu e rate hotels ma rate meaai. Aua o le sifi o fia ai mea lelei. E pei ona tele o molimau fai mai e ai tele si au tama, e le te'i te i ai tele le tama, ona e tofo uma i mea tau meaai cafe ma hotels. O lo'u talitonuga, o le investment taua le alu o tupe i la maua fanau. O le a le tele o faalavelave a o tatou aiga, ma e mai lava alu atoa i ai le tupe. A o lou taimi ma au tupe e alu i lau fanau, o le mea pito sili lena na taua. Ma o le matou 5 tausaga na i Fiti, o taimi na matou te o ai i ni aso faapitoa e ave si a ma fanau. Aemaise lava e fiafia le alii lea ma po o le a le taugata o Denarau i Nadi, e ave lava. Aua o lou ia talitonuga, alu tupe i faalavelave, Ae a alu tatau i tatou fanau, e ese foi le faalogona e te maua. Atonu o se faamanatu taua lea i o tatou matua, aemaise lava o tatou taimi. Ina ua tapena la matou toe foi ai i Samoa ua uma le matou konekarate e 5 tausaga i Fiti, e fesili lava Misi Afa po o fea la matou o i ai, pe matou te nofo i Samoa. Ia ou fai atu ai loa, ia ou te iloaina tatou e o atu loa omai i Niu Sila po o Ausetalia, ona o le naunautaiga ia Niulina e i ai lana health condition. O lena 5 tausaga sa i matou Fiti, e ave lava la ma faamuamua la matou concern ia Niulina ona o lona mai lea e tele ina ma malaga mai Niu Sila. Ae leai taitai la mai taoto Misi Afa. A o lea ua tasi lava le mai e sia. Ua aumai lava matou e Misi Afa i Niu Sila. Aua o le au Ua aumai lava matou e Misi Afa i Niu Sila. Aua o le au toalua ia, e le fia nofo i Samoa, fia nofo i le mea malulu. Aua o i na fai atu ai laua i le mea malulu. Ma ou te talitonu foi la, o lea ua toe sau a Misi Afa e toe taoto i Aukilani na fau atu ai o ia 2012. Ma o le mea moni, ma o le mea moni, o le matua mafefefe lava i le taimi ina ia toe ave Niulina i Samoa. Ou te iloa, e leai se matua e le lagona, ma lagona i le taimi nei. Ma te mumusu e toe mamulu atu Niulina. Atonu o le faasinomaga lea ua aumai e le Atua mo matou, ua aumai i matou i Niu Sila nei e Misi Afa. Ma ou te iloa foi, ailoga ou te toe oo i Samoa ma Niulina. Ua ou toe foi mai le atunuu tanu ai lou pute. Ou te faafetai i le Atua mo si au tama o Misi Afa i lenei 12 tausaga na ia foai mai ai ou te tausi ia te ia, ma ma tausi ai faapelepele. O ia o se faamanuiaga sili i totonu o si o maua aiga, ma o maua aiga ma nuu. Ou te faafetai i le Atua i le taimi na ia faasoa ai ma te tausi ma aoao iā Misi Afa. Oka se tele o miti ma faamoemoega, maua matua mo le lumanai. Ae peitai, e leai se failoto, e pule lava oe le Atua. O le alu ese o Misi Afa, e leai ma se isi na mafaufauina. Ma e moni lava, e le o talia lava e lou mafaufau ua alu si au tama. Talofa e, ua le toe foi mai. Vagana ma tuitui o nei tiga, pe galo ea afea. Toe o le fofoe ma le pau tulou, pe galo ea afea. Toe o le fofoe ma le pau tulou. Ta te moe, ta te le fia moe. Ta te ai, e le manogi se ai. O le tala moni, e oo mai lava i le aso. O lou alu Misi Afa e tafao toe sau ai. Ae ou te tatalo i le Atua, o ia e aumaia le fiafia ma le faamafanafanaga sili i o matou loto. E avea foi lenei avanoa faaauro e avatu ai se faafetai tele i o ma auga, ma aiga pele, si o matou aiga i Niu Sila nei, Ausetalia, ma nuu o ma aiga i Satapuala, Utualii, Fasitoo-uta ma Lepa. Misi Afa e tele ona nuu, ae ou te molimau atu, o le 99.9% o le olaga o Misi Afa, o le tama o le Faleolo Airport, o le tama puala, o le puala boy. Faafetai tele i e na agalelei si o maua aiga i Samoa a o mai ai Misi Afa i le falemai. Mo la outou fesoasoani i le aumaiina ai o Misi Afa i Niu Sila nei. Mo la outou fesoasoani i le aumaiina ai o Misi Afa i Niu Sila nei. Susuga i tausi soifua ma fomai a le falemai tele i Matootua, faafetai i lo outou agalelei. Le gata i lea, faafetai faapitoa i le Malo o Niu Sila, aemaise tausi soifua ma fomai i le Starship Hospital i Aukilani. Na fai lava la outou taumafaiga i le mea e gata ai. Faafetai faapitoa Lau susuga alii o aiga ai Komesina o Samoa i Suva i Fiti, ma la si o tatou aiga i Fiti, aunties ma uncles o Misi Afa. E gata foi lea o si a matou aulotu Samoa i Suva le susuga i le faafeagaiga ia Vavatau, Roina, ma le paia si o tatou aulotu. Faafetai tatalo, faafetai le alofa. Ua tele lo outou agalelei i si o maua aiga. Na ia mau o, e le o puaoa le lagi i lo outou agalelei. O le tatalo faifai pea, ia faamanuia tele le Atua i so o se ala. Avea foi lenei avanoa e asu atu ai malu i puega, i ni aleu po o ni sese o si a maua tama i lo tatou va nonofo ai. Manuia lau susuga i le Taitai ma lou auvaa, aemaise foi susuga i faafeagaiga mo latou faletua, o ma aiga na lua, le paia ma le mamalu eseese ua auai mai e molimauina le aso fiafia o Misi Afa. Manuia lau malaga son, amuia oe, amuia le lagi, ona o oe si au tama faapelepele. E le galo oe i o matou loto, ma ou te tautala pea, ma tautau oe i aso uma o lou nei ola, seia oo mai le oti. O le a faaiu atu lau ma molimau i le pese Metotisi e 113, ona o Iesu. Amene. Faamolemole tatou aiga e usu mai tatou pese ona ua tau leai se leo o le teine pese.